Tingnan ko nga. Grabe. Yung yabang mo. Spider-Man ah. Ay, Spider-Man. Taas na. Ay, taas na. Go, jump! Jump na, jump! Wag, Jump! Ayos ka Alis daw. dyan! Cedric, alis mo dyan! Alis dyan! Alis! Alis! Tatalon si baby! O, talon! Go! 1, 2, jump! Baby! Kalil! Jump na! Jump! Jump! Go! Naintindihan ko sinasabi niya kanina pa. Dali, Cedric. Sinasabi niya. Then always Jump! Cedric! always naman ako nagpapasensya sa kanya. Kung humingi ng pasensya. Dali, dali. O, saan na? Dali. Ay, sus. Wala, alam kong halimbawa man wala.